Ma ve xêr, ma ve xêr. Ma ve xêr, bêrê ta la, bê ta, bê ta, bê ta. Kata sona, kata sona? Se kena, tik bê ta. Wes a, çutir a, rind a? Rind a. Rind a? Haqar dore ki rind a, tik rind a we? Rind a. Rind a, kata sona? Nişon çê. Sona çê. E, kotî yena? Çi, gittim dedemgilden geliyorum. Ve ti çê kalikê ho ra yena. Kalikê to se keno, wes o, rind o? Rind o. Ha. Şiya kalikê xo rê kar kerd to? Ya, ya. Şiya kar kerd. Se kerd, çi kar kerd kalikê xo rê? Şey, me süpürmüş keme ame. Rindek, rindek süpürmüş kena, gez kena? Ya, ya. Ya. To mektev bas kerd, qeda mektev? Mekteb, ponc roj ame, ponc roj rena şome hena beno tatil o mekteba. Ponc roj edi mi beno tatil? Gukê to estê? Zayıf estê, zayıf. Ne? Çinê? Dersê to rind ê? Rind o. Nêrê wa, ti ça kuxena? He? Ti nêwes a? He? To serd gureto? Serd gureto? Ya. Heya. E, ok bizme. Nika ana ma ser ha, ma ki beme nêwes. Bîyo ok, bîyo kar ha. Bîyo kar, verine wertê sima ez. Nîye, ti nîya vinde, ti nîya vinde. Ha, nîya vinde. To serd gureto? Ya. Soğuk almış. Soğuk almış. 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 Ha, nîya almış. Kwe, fekê xo qapak ha. Hala bu kuxe fekê xo qapak. Nîya, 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 qaytın ve. Hem bike. Ve qapak, ha, ha. To kalikê xo rê kar kerd? Ya, ya. Dêka to se kena? Dêk kam o ke? Dêka to. Dêk ben bilmiyorum. Yere cênîya kalikê to ya? İyidir. Rind a pîrika to? Ha? İyidir. Ma to daye rê kar kerd? Ha? Ona da yaptım. Kincû mincûnê daye şuna? Ben elbise yıkamayı bilmiyorum. Zonê ma va, zonê ma va, ez bes kon kincû bişine. Na wa tu ya? Evet. Pîla tu ya? Namê na çik a? Derya. Namê na çik a? Dicle. Namê na Dicle wa, namê na Derya wa, heya. Sima hurdemena wa, a ki sona mektev? Ya. A sona çondine? Dört. He, dört zonê ma se vanê? Ju, bimor ala, ju. Didi. Di. Hîre. Çor. Sona çorine, hene ma? Ti sona çondine? Jukek. Şon jî. Sona jüye. Na malima to çik o? Malima tu ya, malimê tu yo? Malim. Ya, yanî camord o? Çêneka. Çêneka? Namê xo çik a? Çiğdem. Kuy, Pepo, namê ma... Yavuz. Yavuz a, Çiğdem a? Yavuz a. Namê malima na Çiğdem a, Pepo, Pepo. Rind a? He? Ya, rind a. Şişman a? Ne? Zayıf a? Ya, ya. Tövbe, tövbe, tövbe. Îyê ma şişman a, îyê ma şişman a Çiğdem ama, Çiğdem ama nas kena? Televîzyon de vejîna. Nas kena? He, rind ke nas nêkena. De şêrî, qesê mi ra vana? Pîyê xo yîne rê selamê mi vaze. Moa xo yîne rê selamê mi vaze. Tamam. Vaz sarê mi ser o. Tamam. Vaz sarê mi ser o, sarê mi ser o. Sarê mi ser o. Ha, sarê to wes bo. De hadi, sima rê oxir bo we. Hadi, şêrî. Guneka xarike gureta ya, boyna xulpena. Hocam, ma şêr kenê sima? Ma dewam sêr kenê. Dewam sêr kenê. Kaçırmış nêkenê, qat, ya kaçırmış nêkenê. Allah sima ra razî bo.